Cuts and Curves, Stika na Medic, ta presenta. Tin algun alimentonan ku nos tin kustumber di kome ku no tur ora nos ta para keto pa investigá kiko eksaktamente e ingredientenan ta. Salo ta un di e ingredientenan ku ta kontribuí na preshon haltu. Nos mester ta mas konsiente di kiko nos ta kome. Skucha Sonia pa boso komprondé di kiko mi ta papiando. Un otro aditivo di kuminda, pues lokual ku ta duna un kuminda sabor, ta salo. E ta un ingrediente ku sigur nos mester tene kuenta kuné i huntu ku mi sinta akinan na señora Sonia danki un biaha mas pa kompañá nos den Salud Dje Sinku pa konta nos un tiki riba salo den kuminda. Tambe ta un otro aditivo ku nos no ta paga tino riba e kantidat di salo ku tin den nos kuminda. Salo ta un sabor adkirí. Ke men fe baby kaba bo por lag'é kustumá òf no kustum'é mes ku salo, pasobra e no mester di dje. Ya, salo no ta un nesesidat primordial pa hende por sobrebibí. Simplemente e ta duna, manera di bisa, mas sabor na bo kuminda. Dus, pero bo mester tene kuenta ku salo tin direktamente un influensia riba bo preshon. Pero dor ku bo ta kushiná ku hopi biaha produkto, sea bo ta agregá salo aserka òf bo ta usa un kondimentu òf un sous òf bo ta usa un ku ta kontené salo, anto e ora di mes e ta ya e por bira hopi den bo kurpa. Anto si bo kurpa ta deshasí di dje riba un manera natural, manera bo riñonnan ta traha bon, bo ta bebe sufisiente awa pa sak'é afó, ora no ta problema pasobra e ta sali pafó atrobe. Pero miéntras tanto e ta hasi su efektonan sí. Anto mas edat subi, anto preshon por subi, anto ora sí bo mester bai paga tinu riba kiko bo ta kome, pasobra e ora sí e tin direktamente influensia riba bo preshon. Awor nos ta bai pa algun ehemplonan mas di kuminda pa nos sa kuantu salo tin den nan. Sa ki ta hopi popular, chicken nuggets. Si bo wak pa tres chicken nuggets, kon hopi bo ta haña paden ta seishent miligram sodium, ta e kantidat ku lokual ku bo ta wak den e sakito ku bo ta haña simplemente dor ku industria hinke den dje. Abo no di agrega nada serka, pero industria si ta us'e komo un preservativo i komo un aditivo pa sabor. Anto hopi biaha ta tres so bo ta come, bo ta come seis. Ya, cu su saus, anto ora e saus ta bien acerca. Ata e saus aki nan. Hopi biaha ban misa un saus di tomate of ora bo ke come un spaghetti cu un saus di tomate, hopi biaha pasobra e saus caba ta bin fe un boter, un bleki etcetera, e ta agrega e salo den un rato di ora. Den esaki, den un mei cup ke men no ta asina hopi. Mas o menos un un ban bisa un ocho cuchara asina aki bo ta haña e cantidad ai di salo, un cuartelep di salo. Cual ta cinco shen cincuenta y Cu ta cinco shen, cuater aha. miligram di sodium, ta Ke men tur bastante. tur e productonan di bleki, boter, paki bo mester corda nan tin nan salo agrega door di industria. Si nos ta papia di bleki, aki nan ta un Correcto. bleki. Galiña ku hopi bia hende a krese riba dje, pero su Korekto, kantidat hopi di mucha ta salo. gusta kome e sòpi aki misa. Aha, anto Chicken tin. noodle soup. Anto. Esaki tin, ya, Pa mi make ta up, no? sorprendí, imaginá bo. Pa make up. Make up ta kontené nuebe shen i kuarenta miligram di sodium. Ku ta mitat e lep di salo. Ya, so esaki ta simpelmente e salo agregá. Un otro opshon ta pa bo traha bo mes un chicken noodle. Ya di galiña fresco un poco noodles den dje anto nan tin un tiki buyon si bo ke anto esei caba bo por controla e cantidad di salo anto no lubida bo por usa semper condimentonan fresco keme selder tomati promenton siboyo pero tambe bo oregano fresco no oregano y cilantro cu ta duna un sabor diferente na bo cuminda anto bo no ta sinti falta di e salo. Nos tin un otro ehemplo akinan ku ta tambe tur hende ta gusta ta prepara nan pan kesei nan ta hinka beleg aden. Esaki ta turkey beleg kual ku mayoria hende ta bai pensa ku esaki ta un opshon hopi saludabel, hopi biaha bo ta tende di turkey i e ta kontene 1500 miligram pa dos slice di turkey beleg. Konta nos di esaki. Esaki hopi biaha bo mester tene kuenta ku un beleg ku ta ku tin ménos fèt di un manera òf otro nan mester preserv'é. Anto hopi biaha industria mester hinka salo den dje. Ke mester abo ke kome un beleg ku tin ménos salo den dje. Bo por hasi uso di e resto di e galiña ku bo a resta di awe, bo ta pone mañan den pan. Dus tin opshon ku abo mes por hasi uso di dje. No bai pa e belegnan ku hopi biaha bèrdat nan ta ménos vèt, pero outomatis, outomátikamente nan tin hopi salu. Anto un produkto tambe ku tin poko salu tin hopi vèt. Dus e ta keda hopi difísil pa bai un produkto ideal. No tin, no tin. Awor den kushinamentu en bes di usa sal hopi bia hende ta usa soy sauce, Sí. pero akinan tambe mester tene kidou. Sí, pasobra den tur e sausnan ku ta prepará kaba nan mester preservá pa e no haña yun beskem, yun manera bisa mikrobio pa pa krese den dje. Anto e sal e ora e ta bira un preservativo, pero atrobe si bo hasi hopi uso di dje anto soy soya den un rato e ta hasi bèrdat bo kuminda ku smak, sabor, pero su sal ta hopi haltu. Anto esei ta konta pa tur tipo di sous ku ta kla kaba den un bòter òf den un paki ku bo mester pone un tiki awa serka, e ta kontené su salu haltu. Si e no ta kita afó ku bo no mag kome, bo mag kome salu, pero bo mester kontrolá e kantidat, anto mas ainda si bo tin preshon haltu. Korekto. Ta keda importante pa bo lesa kiko tin den lokual ku bo ta usando. Kiko ta señora su ultimo konseho pa nos televidentenan tokante di ya mi ta kere tin un miho bista di kiko bo ta hinka den bo kur? Sa bon kiko bo ta hasiendo, dus tuma bon informashon, skucha lokual ku manera mi bisa di fuente verídiko. Si bo ta duda semper por hasi uso di Departamento di Salud Públiko òf na Ibisa tambe nan por duna bo informashon ki sorti produktonan bo por hasi uso di dje ku ta mas saludabel pa pa bo kartera pero tambe pa bo salud. Desminuí salo den bo kuminda gradualmente ta di suma importansia. Bo ta awor ta sa ku despues di tempu bo sensashon riba bo lenga ta bai kustumá ku esaki. Despues di tempu bo ta smak e kumindanan diferente i ora bo bai kome un otro kuminda, diripiente bo mes lo konstatá, hey, e kuminda aki ta manera salo. Banda di aspekto nutritivo, movishon tambe ta importante pa mantené un balansa i un sistema di bida mas saludabel. Te asta pa un pashènt di preshon halto, e mester hasi sierto tiponan di movishon pa yuda nan ku nan kondishon. Ehersisio ta importante, pero pa un pashènt ta mas importante pa aktua bou di guia médiko. E manera dòkter Jiménez a splika ku promé ku bo hasi ehersisio ta papia ku bo dòkter pa kuminsá òf ya pa bo sigui òf sigui ku bo programa, espesialmente ku nos ta duna tips awor aki na nan ku e topiko di preshon halto. Paso si bo preshon ta halto e ta hopi mas peligroso pa bo hasi ehersisio. I ya, nos ta papia di preshon halto ta ora bo ta, so normalmente ta 120, 80, si bo ta papia e ora ei di 130 bai ariba òf di 90 bai ariba. Un di e tiponan di ehersisio rekomendá pa pashèntnan ta cardio, pero nèt esaki ta stimulá e sirkulashon di sanger. Esei mes nos kier i esei ta nifiká ku bo ta bai kuminsá ku ehersisionan lento i ku despues ku tempu, por ehèmpel kuater siman bo por subié pa bai poko poko na moderá. Anto ku ehersisionan lento ta enserá kana, kore, bisikleta, landa, ai òf kono ku bo por hasi mes na bo kas. Steps, jumping jacks, subi stairs, scissors y ya bo por cana rond di cas, bo bay Linear Park of Parke Yaburibari. E balansa pa ta uno saludabel e aspecto di nutricion ta keda esencial. Pa cuminsa awa, bebe hopi awa y keda leu di e bebidanan cu hopi sucu y si salo tambe, tene cuenta cu e salo. Come varia porcionnan chikito, come seis biaha pa dia y zorg no tin hopi saus, dus preferibel e grill of horna. Nos ta cumpli cu nos compromisonan comercial y ora cu nos bolbe prepara bo pa bo tambe move un poco. Nos ta bek mesora.